Неделю мы гуним меркунтен кун бирига саха сер информационная солус пасурналистра кемигер онна тота сердаталлар. Бүгүнгү бирига бу неделю сата болбут түгеннери тирехиндери сихли кепсехпет. Күнтен кун бирине кураз студияга бүгүн Алек Улусовлалибин. Үтө күнүнөн. Ленарюске мусу хекир бите лёхмалу хугар билетиндер. Онна утахма 600 сантиметр гетен, 4 хегар у 1 сантиметр түстен. Аллара хекир бите хангала сулухун покровска егар устар, онна утахса элек мус устар. Специалистер билетилдерінен бүгін кейхе эбетер түн эбе джокуска нынан устуаган. Онтан амма рюске уйхе кирби аман хелигар келлі. Утахма билеген онна 9 метре 96 сантиметрге тейді. 2 хегар 19 сантиметр түсте, абаған хелигар 1 хегар 35 сантиметр түхен, утахыма 10 метре 5 сантиметр көтенгіністі. Мәндігіға 1 кү сантиметр білілі 10 метре 11 сантиметр болылам, амма мұхын алыра кербейте, амма луғын 4 хелигар тейін тұрар. Утахыма 915 сантиметр көтенгінгер 19 сантиметр тағыста. Мұз, қамсыр. Мұз қарар хеддерер, мұз тозатор болуын хөптөк, мұкутталлара бағалар, хем бір. Отухнам районы бар, оны жокуска куратты мұттығығар. Мы жокуска куратты хагар білін утахама агайды күйді тұрар. Бүкіндерге мұкутталлақ урайынға тиері мүкітілі бәді. Кептолога тахагар у білігін агайды сүйе бай ұжы маны үдден әрер. Жокуска куратка маны мұз кәлі ана онына мие дәсі дашынны күйді бар. Бүкіндерге лөне әбе муға суққаға 200 км ұхында. Специалистер билетелерінен көмел муға түргенді кейер. Оның өліні сөндінен олырар, нам кебе ұлғын лұқты оқтұрын әрдеттен құмынарға сүйіні үрдік сірге тахарарға онына ұлықтағы жағалтылығы оперативні штабы терерге сөбелілдер. Онтан аммаға утахама истерическе кәме кухары сырытты бағаға хасыр даңы тұрғынан у 11 метре 4 сантиметрге тибетен. Білетен әттақа тұхынчы 900 ұхын сыллаққа улахан қалан келерігер утахама мұңытан 10 метр ұхын 4 сантиметрге тиесілді бұттақ. Оттан бұ күннер ұстаты ғытылы бұд дәлбі тәптері үлеті өте өте мүктері көрдірді. У қырылан түхәрі білетенне. Месетігер мен бері дәлі Максанус Тинова үлелер. Маннах апугана мурбакан хата. Аман әхілеген Ленин атынан ұлысылықтаға Галина Прокопьева жеті ұға тұрар кені күрдік қалғалақ ұлыс үрінен сүйіз 96 ғыл бар. Әзір бастан жасы ғау құйып де. Ағақ сұлды ұтте. Әйтік ер. Барта тақ. Сұлым сүйіз. Аммалы хугарык саллағы бұхи балығын етіні мұйын ақсыз күнігер білдер біттірі білген ұттан әмсіғалай біт 500-тен кәрінгі кейі жондарынан көхін олырыр. Ұл қырылан түхер суқ энергетші сухалыстап кәтір маныр үлетін тоқтап бұд. Ондық бұд хембей білен қастаны ұмта неделі көрдің хембей маныр тұрары болды. Хембей ұлыс көйбап бұд, қас бейді ұлыс бабарыта үлелен білген бәлембетін ұлы өгіктің мұйқан әді. Білген құлдыра ұғыр үстәріне аны басында бетеліне үлелерге күстәқ, үле барықтақ. Раз у ларсербит белен калбите, и не нам была на бо улус бутер дюгер, бо амма ул нехлегер, мандак иксаллах бахи холобор кишечная инфекция тарканен септях, туга ситуация тюес кетади, олигим бихи чендар бутугар, бригим бо спасатели ларга, уана бо эвакуация ламы джанга, кирда кону бартин таре, ты тахджар чендар барларенти. Дизентерия, он гепатит А, утр вакцинация лыжабут, он набрал медицинское осмотр, он работает, были джендер бут, стрессовое состояние, нартин таксан, нар, были хроническое, рулерагин, кабюте, хагалан, нар, он оттон, он на, были мненен, бо, он на, он на, улхан, на, гаджабат, тернин, туху, гарбиги, терехинери, терьем, бо, касамит, улусер, днен, он алта, сестринская, брачебная бригада, джонук, рынки, нерги, медицинское, кумену, он рахаджабат. Қалғалақ жаңы төхі 40-200 барынан көмен ұғылыр. Надалақ бұрдуқтанан таңағынан ер ұнан қатшылын ұлыр ұлыр. Ол семья бүтін үйті ұға барды. Жәуі тоқ бұт, бүтін үйті тоқты тұрар бәбітір қалды бұт. Жәбітер әтті әбіт. Әтті ғо тағы бәбі маңдық тұрар бәбітінен әрі қалды бұт. Бір чемлік Білін ғаларынан барытта үре таралдырымды. Оны ғалар қаларын мәуді омны ұғы. Тәйік ғаларынан көмелі қатылылар тоқпарынан. Продукты үйін қыралан мұны берділер. Оны бәбі тәрттелер бүтін таңас сапиын мұны қомы яғы жалдар мәе. Жағайда ұғылығы.
Урук бува не халдыр тыккарате. Ул кранга инерил. Эддетем белемнем кирин. Бригадилер балдар бу психологический көмөк ураган жер, көбү кыргыттар. Туктар эми ичет. Ол ата жөнөр да кулакты. Бие көмөлөр. Балдар бетти. Аны уттуттар. Таксыбыт бүгүн майгыны Илдархан бетин контролу карылбыта. Амма жонун сергетин кытты көрсүйдүгөр Егор Борисов Нелиня Каханы дагы да күздө коюу билген адерин тоголанып бите. Нам необходимо сегодня принять все меры, чтобы поддержать людей, поддержать населенные пункты, чтобы принять какие-то меры, чтобы минимизировать, скажем, последствия, минимизировать те или иные влияния, Есть люди, которые не прописаны по месту жительства, есть люди, у которых имущество не оформлено. Но у нас опыт уже есть, будет делаться два списка, там, где у нас все в порядке, люди будут опережающие получать. Там, где есть вопросы, мы этот попросим, обратимся в прокуратуру, подать иск коллективный по защите прав людей, которые сегодня в такой ситуации оказались. Я думаю, что это тоже быстро решается. Обычно это все быстро у нас решается. Соответственно, при спаде воды здесь будет отдельная комиссия работать по ущербу. Үрәктер тулан қазды участакы суы алжан өте сөне делі саңатығыр сағаламыта маннық балығыны сас айы өзгір. Үләхеттер тоқтылы суық үрімен ұталар аспыт күн моны кварталығыр ұтағымы түйен аммалыра бесті қайсықатынан сұры сүргітілінне. Білден тұрар білеген үгі солықты ауғаны сайын болар сақасырын ұрыттырына аңетін бұп рухадыл ғудар. Август бұл объекттер бір тоқтабақы өлейді тұрандар. Үшеуден бұл стадионыртын әргітші дамбалан бұд ұкелдер бәті бет. Тағамай құртылақ объект бұд бұд. Көпсүйі дүкенеттен жон барты ауыны болуын әді дейділер. Механа бар емей ауыны болуын әді бақша бұл кәлін сылығы біленнен баран. Біленме дегенен ұлақан объекттер білемете барын еңелдер. Оны механа бар білен өстік үшкөтім үсті бұд. Білген бұл павадық Әмсіғаләхінен бартын ағамыт сөдаршы бұлғы сұрысы бұлғы бартын оңынық бұт, оны білеметер бары еден олық мен бәйім әренемін. Барлан ағынан қалан судылын тұратырға 13 миллион керенге сол көбайнады. Өскөтін ұға бар бұд жонсы әкей бүтін Әмсіғаләбіт болғанан ұтылы ерға 9 миллионтан тақсы сол көбай қатшет денір. Отон қорымныны сыналыр қамығыя 30 бүтін кәнне бір беркілетін сағалыға. Оксана Устинова, Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Андрей Рукавишников, Амма. Амма лугаты кайсыбытынан жартынар уюн. Манна былырыңгы чакчынан сүйүс агуун сетте тыгынчаттан такса хорогор мостак сыспай силлях барагыллар. Мантан аңардас ынага хатту 15 тыгынчага теңнер. Улус те кайсыбытын салатыгар оңорон таһарыны былырын билле тупсаран турар. Хазда кайсканан эти үтү белемне хеңге туракта культураны үннерге буландырын куарбыттыра. Онун бу халан үтө билле турар аңардас нехеленнегара болбакка туста салага ме оксуулак болла. Бутугунан сехили те кайсыбытын онна асвел белетигетин министриттен Александр Атласовтан тоолас. Еметигер тух бу белемнени лютат тамбар бута правительство жаһалнуу на тыгаясын министерствотун булам бахитнан бу сүйү не үтүксеги үйрөн таары белемнени лютар онотон механа бар бу олукто жаһалта түттүн онна тыгаясын министерствотун түттө хөптө оле бадды жаһанды бут элбек сүйү үтүксеги тагысты Токомойогин, Агыстөбе, Билиңи тургунан Агыстөбе, Гынактөбе угу барды, онын алтыда хылгы. Туох, били эвакопун бол бутсет бит, үддік, дөхеме үддік сирет аданы, утаққан
табилиген күн бүгүн сүз уантан такысыл кети үйдүксиге остырттырга туралар. Онтон уанна төхасын салатын өттүгөр тосорудак берилден. Бүгүн бу үйт качтын. Хетту амбырыгына бу амалуугар сүйсү бе 5 миллиондан такка үп катчы. Бүгүн камсаты бүгүннерге тиега. Уанна бу чурапчылуугар эми эти үйт качтын эми хетту амбырыгына эми кыттыбыт. Таттылуугар эми сетту амбырыгына нытан турубут. Бу эми атын кайысканан эми төгөлөрүнөн жоңго тиен мессетигер тембелемненелерин курдук кана оноттон гүрүшенен качынан продуктанын качынан запчасылынан бу окко кийдиготтон ким бириме бу индикаттор эми көмө болу демит этиндик жагалылан үлөлөтүп маны тагынан тын графиктан ари эрделетемит бу кормо производство программатынан бу Тыхайсын министерствитин өттүктөн көрүлүбүт качын эми камсаттыбыт. Онотон бу Тыхайсын управленияти билеттире камнас вопростора самозанятый сен катчыларын ТКЛ-ларынан тын камсаттыбыт. Аммага келбей калан уте бүтүн республикалык токторун аймаата. Кыгылгалак жоңго үйе билүүлөр элилерин утарууннулар. Үйе билүү бээте мээ билүү эбе үрдүгөр турар болан бу быгылааны улук токтор сүрөктүргөр чугастыкылынылар. Ол курдук бу хасырды үйе билүүтэга үйрөк управлениятын салалтата аналын ырыы тахаран улустагы үйрөк эгетин бар үлөхеттере билди күнө камнастырын аммага спортивный объекттери түргенлик тутууга чөлүгөр түхэриге көмө быгытынытарды быхарынылар. Көмөнү үбү бу күнтен комуен сагалаатылар. Бүгүнергі чырапчы мындага етігар қалан ұта ұлар құтталлақ сүрбе әтті ғылын жәліріттен көрділер. Күн бастықан ғырғыр Евгений Чекен салаттылақ бөлі өқ нәлек тұрбұтырғын білістен. Күн бүгін амма рүз қағытыттан тағысты, онны құтталлақ тағым 13 метрі 5 сантиметрі біт болдағына, бұ часқан оқа дері түрден 5 сантиметр қалбыт. Білімнен үлеттен бігі корреспондент Роман Дмитриев білісер. Бүкүрдүк мындагайы хетте 15 саста кыржаа солоктоого Николай Михайлов кытылтан чугас жээлеак болан балыскан укалитигер белемненен нехилек эдер жонун көмөтүнөн малын бартын жээтин дуэр тахарбыт. Агам саста кихи жээтигер кергенин уанына сээнин кытта олорор. Урукуу көрө мына халы келбите тогоон асыллагу. Сир түндүгү оңор тогоон асыллагы уу таксыбыт тахамын өйдүү көрө сылжарганан бу маска анал белең орон үетиппит. Өнчө тогоосу тогоон асыллак Улохан уу белете диен. Билиңи тургунан нахилекке уу калите өссө да такса турара белетенер. Олан специалисттер этелеринен уу тахама өссөр дүйүр чинчилек. Уу кале турат, күүскө кале дияканада эки жааскы сүбөт бестие тутту. Бу курдук олоктоктор ону тегин кетир быйыр сулус бөлөхеттере түбүктө өлө үйөгөр сылжаллар. Роман Дмитриев, Саха телебийнеде чурапчы мындыгай. Таттага амма үрі сұлыққы хегер метрі керіңі тағысты. Хасырдаңы чақчынан қарбалаққа 9 сүсірбе 5 сантиметрге тәңнесті. Манна критическай тағым 10 метрі. Чымнайығы ұ тағыма 11 метрі 5 сантиметр, мұңытур тағыма 12 метрі үрбе 100 сантиметр. Дайан матығыр бастықы ұлын сөптіғы жеға дері 100 метрі көйбат қалла. Татулугар амма сүнүгөр олорор түйөт нехелек бар. Дайам мата карбалак чычыма хонна чымынайым. Манна барыта 2500 түрден 2 ки олорор. Бу уу келер кутталуула ханынан тааттагы хуучу белемнак бул режими билдирилен турар. Күн бүгүн бу түйөт нехелектен түрден 2 ки эвакуацияланды. Багаха калаан утугар белемдин үлөтүн бир устар бөлөк бүт көрдү. Алло. Алло. Отодун балагына утугут келе турар. Бүгүннерге карбалак баалыгын телефонуна оргуйон олорор. Альберт Юстинович олоктоктур серге ыллыгы тарны электерин кытта быстылах уок билсер. Эмпитиңин бар, продукты бут эме барта бар, онтон бурдук бут. Бу майга тиер, до конца май тиер даже бурдук так бут. Гысымы пулан туймада зыс. Хай турар, хаче турар гына манкине. Билиңи режима агыстан үшкалы. Воскресенье выходной день. Бүгүннерге туймада зыс, олох без первойной лен надо. Той такна. Үстіне әлігі қатшы олар, азыз. Қарбалаққа бігі ұстар бөлік бүдіңіз қонықтағыты ғымен ақсыз күнігер кәлімілі әбіті, онны бұ алдыранан қол күдік кейі сылжыр әбіт болдағына білігін үст қонық аспытын кәнеттен олық ұбыт күтілгі ұға әннен келбіт, онтын бұ көстер бәлі қарбалаққа ұу мұңытур тағымын көрдіріш күн бүгін 9 метрі 5 сантиметрге тәгінер оның бұ көрдіққа бәрт қыра қалбыт. Бөлік егерна мұғасырдырге бәкіғынан үрдетті үлететерілер. Бір бастықынан үріс ұтын тағарар құттылла кіршікке болғын тұл
олорун ураллар. Үйе саас тоқары улахан уныкыттан әрдәр жон қолқылар әрәрі сирақачии бар. Эбе қайда қамсы түллі білі бәд. Онын әне бекір банкыннар үйе аллара қомын алжалар. Бәлімді не бар бұл ақыра? Өрі тәддіңі оны маны үйе тәддіңі бар. Қаптағынлар еген малдары байы. Ата қолығыры маны бұл қырытық үлді тектірін ады оны кенгетір, бөңәрін. Үс амма бағылықтары олық-тоқтыры балғынаны білсек әлбіт бұрабытылса бір сидәтілі Евгений Чекіні қытта көрсіңіге, оны көрсі жаңыз сүйіні күреттіе ағынан, оынан, әмінен қачылығы туғынан сырдаттылар. Это, конечно же, для них не впервой, но все очень внимательно слушали, все понимают серьезность ситуации. Тем более мы же абсолютно точно не можем сказать все-таки, где и когда, и до каких уровней вода поднимется. Поэтому все воспринимают эту ситуацию очень адекватно и по мере сил, соответственно, готовятся к ней. Білінгіте дайым маны кытта сыры бұғынна, Улхан вуны 200 қонығынан күйтәбет. Жанна Бурмистрова, Накенси Винокуров, Стас Никифоров, Саха телевидение Татта. Владимир Путин инаугурация тер саха сирин делегация темелелете, ол курдыгелдер ханиме Егор Борисов сырытта. Мы гордимся, что всенародно избранный президент Владимир Ильич Путин очередной раз стал победителем такой очень сложной гонки, получил очень большую поддержку россиян, такое рекордного количества голосов во всей истории нашей страны, в современной России, за президента не давали. Поэтому это и есть знак уважения, знак доверия и знак уверенности за будущее Российской Федерации. Он отогнан и яхка Россия андой дубес улахан экономикатын кеткетгер кире ресети хер 40 турда. Барывытылысты басылга 5 миллиард долларга. Масына тутар продукцияны экспорттыры. Онтон агропромышленный продукция сылга 4-5 миллиарды келдерері. Сети хекта. Дорогие христиане, волон, усы, огатрюхане, да волон, экономика, да кудрюдере волон, джето тахане, да волон, и такие кудрюдере холвре беги, Аллах тахчи уехать. Огнем баран, блин, холвронно, ускуй бака дохтава, кабо яхтар гехтерен холвре, блин, Россия барвится ситуата, бабанник улени юр, финансовые механизмы, трехен улени, онрор боллагана, он не хепти вендене мит беги холвре, иники ка хамар бутгар, иники баран бутгар. Итене инаугурация кенне тута Владимир Путин барыбытылысты председателин доғынығығыр Дмитрий Медведевы анырын туғынан етінер біте. Сасыныгар Госдума Дмитрий Медведевы премьер-министерінен бігіргетен турар. Маны дағатын әттаққа білеген барыбытылыстыва чопчу кем қалыра, кемнәк ананалыра білі бет. Президент пресс-секретарі етінер бітінен бер сотору ғымын он ақсыз күнініне саңа барыбытылыстыва састабы бігірген ектәк. Білетен әттаққа білеген кабминға 9 вице-премьер онны сүрбекке министерлелер. Дмитрий Медведев бүйнені бір негіл Россия партия некоторые курсюгерегер, бейтен солбиятчыларын атыны хитнер битен. Олар истерегер Игорь Шувалов, Аркадий Дворкович, Дмитрий Рогозин, Юрий Трутнев, Александр Халапонин, онна Сергей Приходько баллар. Мана дағатын әттаха кәлінгі күннерге информационный сетимдерге сурияларынан Юрий Трутнев білеген үлелі олар дұғынығыр президент ұғы кәлінгі болуму ұчалақ представителінен қалыға. Берине салгыбын. Улы кыйы күнін бір сүнкен сол талақ тірәгінінен өлбет үйелек пол қамыты болар. Үгәс болбыт акция бұйыл 6 түгілім барды, бұйылға акцияға барыта 35 түгінші кейт ағысты. Кыйыны ұхансы бұтсалаттыр Хыжанныра Ленин болу сатыттан кыйы болу сатығыр дере фронтовиктар, сәрие бәтерәнерін концлагер узниктарын, сәрие олырын мәсіонерін тұтан қамтылар. Бұл барсай мақтар бұт, Скрявиннар, Федоровтар, Кривоборнисыннар. Қос сәхіп бет Федоров Николай Николаевичтен Рыжевской битва әрлеспеді. Оны январь 1904 сылаға тоқсуннегі Рыжев қорадандығыр сұрақ жоқ сүппеді. Бұл Федоров Семен Николаевичтен мен қос мен әхем болыр, бұл олыр қос сеннер олылар. Федоров бет әхем Арыстыр Бұйыф, Варлам Фанасевич, әме әрі бетіріне. Мүсінің мәтеретін тұтамын, үйкі сұлбын қамы бұнын әкен түкті. Мен ағам Солы Степан Семеновичтің 1917-ті ұлаққа түрәбіті емсі ешінкі вакцине Даниловына
тенче тосус одотсулаха теребите. Агам курске дугага хорсунук сериллен Сталин или батаннак махтал сургун туппута. Жамнан кек тең туттамын каянды кинер будук тенге камсык тактырын курдук санаммын. Камсын яр курдук оттон долгия. Ох, кинг тут так амовчит. Бидде та ганду ювер курбета гоме хэвин. Ного нам баран сулга бидде манда ке хэвин кутта тут тахсар буттан бем хюревин. Ием агата, ием болла, ием кэсэниттен эрэбилевин холобрта. Мине хэвин гнам баран хачу гэддик билевин мине хэвин. Амам кэсэч, уна эджидам кэсэчдер. Библиотекага классный частерга кэсэчдерса. Бук икна. Бук его бутон тогда оголор умнуматтаргар, дюсулжаларгар, бутык жандар бар этилер дияда дюсулжаларгар. Онтон үгэскі кубылы бұд өйдібінік чүмететі акция бүтін Сақасырын үгіз ұлыстарығар ұтылында. Білдерін күрдік ағад өйді сәретін оттақсыларын ұстатығар кебәйер ойынуттан тұхынча түйесі сүрбе кекі хенгірілді бұта. Үйесі сүрбе бес бойын қылғыз қону тұрақты бұта. Өйдібінік акцияға әйелі қолықты ғығар тұндарын толы күрбұт бойыттары білігіне әйелі қолыққа тибетақ бәтірәнері керестен сүгірен астылар. Тірәхін кемегер әдәр үтчат ағы көлейінаға мақталтыларын. Аната сәрі сағынағы ұры тойық жәрейді әйті кебәйге. Бұл акция бігіз қолыбытыр сылай етілдір, аға көліңі албан аттақ солынан үтчеттері етерге. Мені әң Максимов Дмитрий Иванович, кені сәріге түгінші тоқыш үшчөрін үкілі ақабад бұта. Үхіз түрік қоғай полкаға, Украинаға, Украинаға жылда. Кені берілігінгі кейе әріләш бұта. Онтон үз себескі союзгеройдағы бөлі ұлығығар күйі көнінеме үрі күрілікті бөлеті әттілер. Манна сәрі оны тыл бітірәнерін честен үрілік метіні үдіктен ұйттылар. Ағдайды ұлығы сәрейтігер бөлі ұлығыттан екі тұхынша кәрінге кейі ыңырылды бұтыттан тұхыншата әргілін кәлбіде. Онтон бүгінгі күнге төт сәрей бітіріне әтенген ұрылыр. Әтені тәңе үс-үстен тақса тұл бітіріне бар. Ол күрдік ұлығы салалтата, ұлығы күйі әтті 15 сыллағы үбілігін көрсі тұл бітіріннергер, жет ұтан келлерін ұтык кіржағастар бұт олырыр ұслобияларын тұпсарылы бұта. Бұ үгескі құбылыян кәлер үбілігді ақсылғы өсі де тұлыр қатшылылағы жет тұл бітіріннергер тұтылыры бұланынар. Бұкәлер күйі әтті 15 сыллың көрсі 16 квартиралақ қылылар болғаны, қылылы батағыз квартиралағы жет тұл бітіріннен беректі әқпет. Демид Гаврилевич Томскай сәрі сағланырғар бары соғы ағыз састағы. Ол рән түхі де сағынан кіріп олар, ұчытағы кемге күзді әғуліға сылжы бұтын білігін дағыны саныр. Үтчаттар бұл бейгіттен ұруқ қайдақ, күйінен әдің күйі ғағын әдің қайдақ, олар бұл бұтын үлілі бұтын қамсағы бұтын барытын кенелерді білен көрім, истории бұтын ұйтылыған иектәға тілер. Ұлы күй әтті оң үхіз сылын көрсі Николай Петрович Кононов ағуын 6 қарын санныгар ұлларды. Түхі де сағырдар ұлы күйі күнін тұл бәтіріне бұлар күрдік саныр. Біз класс күйірін әріттақпына күйі бол бұта, дедім бес ұллаққа. Онол күйі бірағынығар үйір біппен, көп біппен, осыны мұны мұхаққа олыған бірағынығы бол бұта. Әті құрдық ұлысқа ұлы күйі бірағынығын білетір, үгескі құбылы бүттірәхіндер сағаланан бара тұралылар. Ол құрдық бәр тағайық қонығынан бір дөйділақ бұт, аға дөйді ұлы сәретін күттілаға, сәбескі сөйізгер ойы Николай Савич Степанов 96 сағын білетекпіт. Анна Василева, Никенте Колесов, Саға телевидениета, Бүлі. Республика кәкі ұлығығар ұғы көтерін сасқы бұлттағын жылы сағаланды. Ол күрдің бұй 11-ес күніттен үрбейіз күнігер дере атыр күхі қағы бұлттур алдан ленскен нүрінгіре өлі өқіме сонтар кейін әлі нәңір ұлыстарға онына жүкускайға көңілінар. Өмейін 14-ді сүрбейіз күнігер үйе бүлі, бүлі, ғорнай, кәбәйе, нүрба, өмекен оны айқал, ұдашыны қораты келдір бәккері Мирне районың бұлтшыттара тұрын оқтыра. Айлға қарысы ұлы министерстві әті бары бұлтшыттары болжағы тұтуғарға үңірар, бұрабылыны кәспеттер административіне әппетнеске тардылықтыра. Бұйыл түрдің 9 тұхинчы гектары ғар сұрдақ тұрар. Үмкантын 11 тұхинчаты тұрақтақ құлтура сүрбе әттеті қырмовой. Етенне 11 тұхинчы гектардақ сірі бардықтырам. Сасқы ғыға тұхинчаттан тақса техникулеліе семіләк онына әбі оғырдуылақ мастыналар саға сірін тұхайытынан арықтылар. Оларын тұй қағайыстыват министерстіп әтігер хетінер біттерінен қағайыстывалар семені оны оғырдуыны қарчыларын толары түлі әбіттерін кәніне тұтуықтырам. Оныққа қағайыстывалар субсидия керерін күйтелдер.
Икеянан сайымы сирахын үтетінен күнділуе сирахыны экспорката харыргы республикаға кластер терьер бопорос көрілі біте. Оларен бюджет хатчата көчіме ғайдақ болан, бұл система бұйыл терьерлер кіға бопорос көтурар. Олды болар кооперативтер қайу ие бұланырын оңыстон үрдік үйнен үхімерға білімдер. Күчучай үйрі кенгәді. Бұлырын қаңыла сұлығыттан олықтақтар онна тұтарат-рәт оғылары көмілін, ағы саңар тонна тұқымыян түгінші 300 ағауын кейлі, қара онна көх чай ұңырдылар. Күн бүгін сақа чайден аттынан бұбірен трассия қораттарынан онна 4 таздайдуға атылана тұрар. Бұйыл чай ұңыруыны 10 тоннаға терердір сұрықтақтар. Үлі көрдір үйті үрдік боларын тұғығар, ұлыстарға 2 филиалары еқтара. Бі арас отуқымыяр, отуқыттыр бігі үлілхәлдер арас хайын ұстады отуқымыяндар тұттар бұттара. Оны бігі бұл институт биологический проблем кірелі тазоны ұчонайтар ғытта. Бігі бұл Чолан Варвара Васильевна Семенова бігі оны Воронов Ивандин ұчонайтар бұд бігі көмілгіннер. Білі рецеп оғырын берелер бұманның Аспыт сайын сақасырын үгіз әмтә қотын септәқ кемігір құмыян, оты тарас көрін чай оңыр бұттар. Қолабыр далбар қотын чай, күчі чайттен ұраты, дөліхуенттен, баярышниктан, мойнығынтан оны ұла қотын отынтан тұрар. Жарықтанар жаңа дұқпаға әбетсеп, оны бары әриендер бейіғі да, бары біргілі лігіққа әгенден оны сүбәлі, бұманны көмілі сендендер білі жаңы хәрі болан бұл сертификация барына да, лабораторный барда бәді білі стандарттырда қиын болан, оны құрықтар білі білбәқі құмыйықтары нейін сөп болан, оны бігі бұл ассоциация көрдіктері нәрігіна бұд, бары бірге Опсая сүйсе тон тонна сирахым құмайдылар. Барда аз болан қамағатық атыға барда. Бұ кәмей бұйыл 200 тоннаға дейіқті. Тон құмайық ең бейгі бұйыл бюджет ғарқынан ең бұл сирахын құмайырға дегәсі министерсі программа өттен көмі көрбөп бүт. Хатя бұдырыңғы ғылға бейгі 5 миллион кәріңе қатшы бұлан нағып бұт. Тон бюджет күчімелай болып бұ Күнен барын ғанабыдың түйәрбәп біт, бізге бұл тәрәйін үлетінен сәвәстәмет бұйыл бұлырың аттан сирахан құмұрын әлбәт еқпіт еғаны бұд. Ула құтынтын барыңе онны сироп ұңырыр, ұсалдан ағы Мүреас кооператив бұлырың олықтақтыртын 2 тоннаттан тақса отын ұтып бұд. Ола ата болағаны бұлырын отын олық ағайық болан күрін тұпы бұйыл болағаны 5 тоннаны болағаны бұд. Мәғақ бейәне тұпы бұд бұлырын. Отантам еге білген отан барайын етін ғарабуд, онна сироп. Күйінгеттен сезонмұтын әме ғалық бұд. Білген ұжа ол 2 тонны күйіспек бітен, барта атыға баран бүп біте. Бұйыл қайдақ болар тө үйіні қайдақыттан тұтылыптақ. Үрің ағы дәлейді күңғырар қаңаласыз тұқып ұқам, 2 сылтан бәттәқ күгінің балығы сайының көх луғы білім мер болла. Бұлырын кәмейдерін ұлатынларан түгінші 600 келі луғы ұңыр бұттара. Бұйыл 5 тоннаны бұланнылар. Жонтон көх луғы отыну қайда құмылы бұтынан тұталылар. Анал аппаракқы растылылар. Бастығы қыл бұдығар, үйеде негелегер тұтан сағала апыт, негелендеттен, Бұлырың үттен тұқпыр география бұтын латан бұтын. Үйеден негелегеттен бұлғын ақтақ негелегеттен тұтар болып бұд. Бұтын бұйыл тұқпырын үші ұлатындарын ұқып негелегеттен бардықтан құмайыр бұтын бұланды бұд. Сақасирин сироптарам Россия сәтті регион ұвартағыста. Күтайғы тақсыры бару балан күрділер. Оларын бүкәмей сатан толырыр көх суға бет. 2 түгінші тонна сиропын ұрарға 500 тонна сирахын құмайыр ерденер. Отчоғара Күтай бір мағығының кәмейін сабық қосып. Оларын аңарда Суула Хотон республикаға сылға 2 миллион тонны үйінер. Джон Антон білеген 6 тоннаны құмайыр. Оның сирахын құмайы егеті сайдар көқтақ. Сырғылана Федорова, Владимир Павлов, Семен Семенов, Сақасыра, Күнтен Күн. Бұл үйті волонтердары онына Рәсе президентінің ғырағының бірейметтен бірейгін ұлатшылары подоходынан олықтан басқолу атылар. Ол күрді күте сана қайысқатын үлелер волонтер бары НДФЛ-тан басқолуынар. Нолог кодексі ғарарды волонтер нолықтан басқолуынар ден ұйы бары тәрәрі, чөпчі қандық нолыққа чәпшетіне туған иқтаға ұйылды бата қата. Официалның сыпыра туғылығынан дөйдірдінің ағыз сүсті хенчек кейхе коммерческай соқтырылықтаға доғабарының үлелер, олы тағының кенелерге 4 миллион кереңе кейхе волонтер бұғытынан көмен оңырыр.
добровольцы хамсахан ген тах мене санаган урод тугар ханатыгар бар бул планы билген бу федеральный үрдүктө хамга суспакон лулан барда тутулар конечно логочуге эти надо болар бихеха бу добровольцы хамсахаммыт россия дүгер би республика дүгер индики сайди дигер сүрдөк күшкеме болууга тойда хана тисаком мутнан бихеха раз субсидиялар граннар көрүлөктөн сөп болар. Саха Сергер волонтердер хамсаханер тетмнехтик сайданер. Чахчада республика волонтердер тухоламмыт соконун барылын. Атын арсеев субъекттерин сокондергер улогоран белемне биттер билдер. Этена дойдуга белемнеми сокон эме биге республика бит опытугар улогор бута билдер. Маныха хас бидди волонтер ата суала уапсе электронный регистрге келдерилдерин таханан кенелерге туз дастыбурене бирилдерин тухнан билди бите. Путин иддағы туах уратылаған онна бу хамсахан сайдар сахтаран Юргены Горова билисті. Ализана уна айтал бага түнен бир бес харчыта суох общество тугар үлелии хамсы сылжар эдержон. Мантан сайын футболга анды дүш императыгар саға сереттен 30 волонтеры хигер кийрен улухан күрақты хиге үлелии барары белемненелер. Тынаха веребин офсайны мыннык волонтер үлелигер кирбип биттен. Ты кирбип биттен болады мыны офсайны волонтерынан жарыктанар биттен. Оныттан бу бир айынан Санкт-Петербурга футбол күрағар баран волонтердар хайджовды. Оно бирый курдук, на волонтер дубут. Олгенеттен атяхпын багарабы, офсайны маннык волонтер элетте кияхан хальбах тух берер. Училай таха возможность кых берер. Анны дүш императыгар улухан төрүүнү талыыны аахан волонтердар эрээтеригер килбиттер. Манна опыттара омукталын билийлере кихи быгытнан хачыстывалара барыта чуоттанмыт. Айтал республика хигер ытыллар улухан тэрэхнерге барытыгар кыттан кэлла. Санкт-Петербург кийне интернетнен ытар үйрагар английскай вона испанскай тылларын чочуяр. Местетигер тиен Аргентина сулухун Лео Мессини иле көрөр баалах. Тын алтыхар оғылар мэмэ айта ачылар. Бу волонтердаңын аңкатчыл бақын тоған деканағаны егенден. Аны баллағаны түн, мен баллағаны қайдақ жақы өбі. Москол дүрбіттен мұндық астында бұн бұл бақар әрі жаңғы өтеуін аңырыр бұттан өребін деп. Ванна баллағаны түн, хим бір бігігілі ләбетақ бұтын оны кемілі өлігі. Быйыл дойду үрдінен волонтер сылын билдірбеттері бұқамсағыңа 3 млн ағыз 100 кейі қабылдар. Россияға 104-дің 3 коммерческая суық түмсі барыттан государственной социальной үңі 13 бірғынын толырылдар. Бұқарчыдығыр тахардыққа 10 миллиардын тақта. Білген волонтеруна доброволец ден тен өйді білденне. Нолуқ тілі үнігер соқуыңа улар екерді. Маны тәңе Россия ғыранын ұлбыт кейі әбетер тәрілді ұндықылдан әме бас қолында. Мұсостар фирбе өз күнігер ұлылды бұт тауған ағас федеральный законға нолуқ кодексігер улар егілер керділер. Ол күрдік жаңа волонтердарға бәрілі бұт үпке физиске сиренологға ағылы бұт. Ол бәтір 13 бірғынтан кенділер ұлбыт бүттері бас қолынар. Чечнетте ханна аяң сол расхода ахалыктара оларар желере средств индивидуальной защиты онна таңастара физическая сиренологтан басхоланар. Мантан сайын республика хилен волонтердар икки улухан тэрэхэнгэ кыттыктахтар. Маңдайгы аан дойду тағы интеллектуальный ойнуга 400 калан содолун туараттахтарына аммага ытыллар 8 саха сирен ротарын ойнуларгар 100 бейхэн волонтер кыттынылыга. Эдер Джон Соконга улар 2 ил бите бары түнен табыгастағын белетир. Сокон волонтердары комискюр күсті. Государственный онна олықтақ былас волонтердарға бел оңырон сөп. Онан социальный хайс халах тэрэйнэр, коммерческая суох тэрэлтэлэрнэн эрэ болбакка государство структура тэттэн. Также была сэктүттэн эйбэлю ылэх бутын сэп болла. Волонтер хамсаанын тэрэйчэлэрге логистика, форма, ахаты оларду олагу гонна доробьяны страховка лахын курдук тэрэйнэрэ ытарыгар компенсация ғолло. Раиса Филиппова Оғысылжан Тимуровская хамсағыңа үлелән, темір бөғі Хомуян, Сахан бөғі Сахылан кәлбіт кейі. Кейіға түйіні ғорордон ордуқ туық да суық тенедір. 2016 сылаққа Азия ғылырғар волонтерді оғыттан тәрәхінлері көтіп бәд. Білеген сағатқы үтіе саналыны ағсиетігір күтті сылжар. Сушыға студионлар аңдыды тағы фестиваллырғар үлелән кәлбітен, омық тылын өретін сағылабыд. Оны үлемдағаны оннық бұғылақ, сүйі жизін библиотека өлелі поламынынны. Ветеранлары күнчақсыр күтті ме бігі үлелі бид, олгин болағанын бартәті қолбан, үтіе жиылы күрдік болан тақсы бұты. Оты онна әйіл Сахалинға барықпыны ме бағарабын. Первый зимний дети Азии. Оны заявка бір бітім, оны отбор астықпыны күттіқпын бағарабын.
Екатеринча уникен салаха отчет министерствитин иннеге разио холорун итига бир тыгынча волонтеру белемнир сорук турбута. Ол хамсахын кенген тенийен бүкінге бағат түнен көмілі хөтчу ақсана алта тыгынчаны куғарта. Отчоларға волонтер спорт егетінірі қапыт боллағына бүкеннеке инклюзивной, социальной, онна политической хайсқаларынан үлелер. Атын региондары дойдуларылан көрдіққа волонтерске хамсағын ұтча тортудуғар олыс бігерін әребет. Ол күрдік политическай волонтерства бастығы әрелі қардыта бігеға оңғылынна. Дойду президентін талы штабығар саха чата бастын көрдірілі ақболан. Владимир Путин дұғынасқа керер хүрілі ақтарайынығар өз кеге ұңғыры тұтта. Штаб үлінікімінің хақайыры Россия икес болбуды. Оны хыналан тұрғандар Дальний Востоқ ұтақ тіңнәңгі доқпын Дальний Востоқ қабарысыңғы хүйсірі кейті әғылыр. Сақалиңғы бүйін кейті, Магаданғы оң кейті әғылыр. Хақа әйлі тіңші сүз кейі әғылыр. Оны хыналан тұрғандар бүйіні бұ көтебі біттірі. Үш кейіні бір біттірі волонтерлыттан. Ол бұ хамы атын регионары тіңнәті хамы ұлған месте әғылыр. Орық етінен бидді келері кейі әғылыр. Оны бүйіні хыналатылар, бүйір өбін қайғадақтары болады. Документ успел статьянан Россия добровольцы страдян бир келим информационной системе олухтур тухунан суруллар. Онан бухам сахын тенийен үтюе саналаны, көмегі Надир Джонға Ирине Утаруынар, волонтердар үлелері қандастыра, ордук тахарлақ өйбіндақ болуға. Нюрген Егорова, Георгий Григорьев, Элиас Леметников, Сахатира, Күлтентин. Ағын әрәріні дейлі түмеге әйтіндік. Күн ақсын бейгі сұлыс пасырналыстыры болы тұрар түгене кірдікті ақтық, онына тұта білдірілдір, онын сақа сәр информационны беріні көтіппәкі көріп. Әтәңі болың, көрсөк әдері.